garder la vie. 4. Ah, critique, salut. Ô frères des moustiques, moi les ailes, salut. Éternel dénigreur, qui distillait le faux et qui vivait d'aigreur, coupe-gorge infestant de votre bande armée, les boissins de la muse et de la renommée. Nous direz-vous un jour quel venimeux bonheur vous trouvez attiré sur le noble rêveur, qui, près de vous passant, de vous n'eut jamais cure. Scorpion embusqué, vous vivez de piqûres, dans vos trompes suçant la moelle des auteurs. Sans eux, que seriez-vous, insectes contenteurs? Se gorgeant au soleil de chair en pourriture, vit-on jamais les vers conspuer leur pâture? Et vous, vermiculés, vous criez, vous bavez, sur ceux dont vous mangez, sur ceux dont vous vivez. Parasites rampeurs, habitants des carnières, vermine qui souillez des lions les crinières, pour tout mordre et trouver, tarés aux dards jaloux, où sont vos raisons d'être? À quoi donc servez-vous? Le fumier produit, vous êtes plus aride que les silex brûlés par les soleils torrides. D'anxiété de nuque et de désir rongé, de vos stérilités sur tous, vous vous vengez. Parbleu, prenez-vous-en au ciel qui vous fit naître, pour convoiter la muse et non pour la connaître. À produire impuissant, qu'avez-vous secondé? Quel noble esprit par vous fut dans sa marche aidé? Vit-on jamais sortir l'utile ou la pratique, je ne dis pas le beau, d'un crâne de critique? Et le barde est par vous de bon à rien traiter, de folle, de songe creux et d'inutilité. Et sur ce, votre voix juge, approuve aux gourmandes. Et vous niez la sève en dévorant l'amande, et regentant la lyre, et tranchant des hautains, dogmatisant au nom des Grecs et des Latins, et parlant prose et vers sans en avoir la langue, et pour le diamant prenant toujours sa gangue, et promenant sans fin vos myopes flambeaux, du soleil des vivants à la nuit des tombeaux, ricanant à la mort, insultant à la vie, et sans cesse ajoutant le cynisme à l'envie. Il ne vous suffit point, acharné disséqueur, de mordre, vous raille en déchirant les cœurs. Quoi, la muse, pour vous quittant ses chastes voiles, vous auriez enseigné le verbe des étoiles. Dans la sphère de l'âme et des divinités, vos yeux auraient accès. Monsieur, vous vous vantez. Et que sauriez-vous voir à ces sacrés mystères? Passio, Dieu vous fit pour d'autres ministères. Ailleurs est votre place, exercez vos vertus, du rôle de Zoïle au rôle d'Anitus. Dans ces siècles d'opprobre où règnent les Tibères, d'un pouvoir soupçonneux faites-vous les Cerbères. C'est bien, et, poursuivant les généreux chanteurs, jetez sur leurs talons vos abois délateurs. C'est bien, et si l'un d'eux, la colère dans l'âme, proteste au nom du droit contre un Olympe infâme, et, sous le débravant le crime couronné, venge au moins dans ses vers son espoir enchaîné. Dénoncez aux faux dieux les fils des Prométhées. Accusez-le d'orgueil. C'est très bien, ô Panthée. Oh, qu'il est à propos, et qu'il vous sied vraiment, en ces jours de bassesse et d'avilissement, où la peur, l'égoïsme incline aux platitudes, de flétrir chez autrui les nobles attitudes. Sur ce gouffre où l'honneur sent parfois un écueil, celui qui se tient droit, vous l'accusez d'orgueil. Ah, si vous blâmez étant près de vous le poète, qui passe, est libre, est triste, et portant haut la tête, c'est que de l'homme en lui marche la dignité. C'est qu'il a su garder intacte sa fierté. C'est que, fermant son cœur aux lâches défaillances, il n'a point, lui, vendu ni trahi ses croyances. C'est que, resté debout et fidèle à son Dieu, de ce qu'il a de trop, vous avez trop peu. Mais non, pourtant crier aux ulcères de l'âme, pour jeter de si haut l'insulte et le blâme, nul doute que, planant loin de nos passions, des vertus votre volante les régions. Hélas, ce vol s'arrête aux ardoises d'un Louvre.
La domesticité de ces combles vous couvre. Des lucarnes, voilà les sublimes hauteurs d'où vous plongez sur nous vos regards scrutateurs. Voilà de quel sommet votre main vengeresse, châtiant des rimeurs la tête pécheresse, au nom de l'art, au nom du bien, au nom du ciel, vous videz sur leur front l'urne de votre fiel.